FM4, 5 hafaliadau cydamserol. Mae'r maes llafur yn gofyn bod ni'n gallu datrys 3 hafaliad cydamserol llinol mewn 3 newidyn trwy defnyddio matrics gwrthdro a trwy lleihau I ffurf eslon. Yn cynnwys rhai sydd â datrysiad unigryw, heb fod â datrysiad unigryw a rhai sy'n anghyson. A bod ni'n gallu deall yr ffurf geometreg o'r rhain. Ffeithiau allweddol. Os oes gen I 3 hafaliad cydamserol mewn 3 newidyn x, y, z, gallwn ni ysgrifennu hwnna fel y matrix M, lle M yw cyfernodau yr x, y, z, lluosi dy'r matrix colofn x, y, z yw'r ateb. Felly y matrix yw'r cyfernodau, lluosi x, y, z yn hafel i'r atebion. A ni'n gallu trin y system o'r hafaliadau yna gyda matrixau. Os yw'r determinant ddim yn hafel I 0, bydd gan yr hafaliadau ddatrysiad unigryw a rhoddir gan x, y, z yw m minus 1 lluosi'r atebion. M yn mynd draw, felly byddwn ni'n lluosi gyda m minus 1 gyda'r atebion I gael yr x, y, z gwreiddiol. Gellir darganfod y datrysiad wrth ddefnyddio matrix gwrthdro, yr m minus 1, neu wrth ei ostwng I ffurf eslon. Os yw'r determinant yn hafel I 0, mae'r matrix yn hynod, singular, a ni fydd gan yr hafaliadau ddatrysiad unigryw. A ni gall ei ddatrys yn defnyddio dull matrix gwrthdro. Achos dos gan ni'n fforrannu gyda'r determinant a mae'r determinant yn 0, felly gallwn ni ddim dod o hyd I matrix gwrthdro. Gellir ymchwilio systemau o'r fath trwy ei ostwng I ffurf eslon. Eslon yn golygu ysgol ladder yn y iaith Groegaidd. Gall y system gael nifer anfeidriol o ddatrysiadau neu dim datrysiad o gwbl. Bydd hyn yn digwydd os nad yw'r system o hafaliadau yn gyson, os nag oes dim datrysiad. Felly mae'r system o hafaliadau yn cynrychioli 3 plan yn 3 dimensiwn, 3 plan x, y a z mewn 3 dimensiwn, a gall yr rhain groesdori mewn 1 pwynt, mewn llinell, neu dim o gwbl, neu gwahanol fathau o groesdoriadau. Os bydd y 3 plan yn croesdori yn 1 pwynt, bydd yna ddatrysiad unigryw, ni yn a diddordeb yn rhain. Os bydd y 3 plan yn croesdori mewn llinell, cawn set o bwyntiau sy'n datrys yr hafaliadau. Datrys cyffredinol mewn 1 newidyn. 1 newidyn fydd ar goll. Gall y 3 plan fod yr un peth. Gall y 3 plan fod yn paralel a gwahanol. Gall 2 plan fod yn wahanol a un yn croesi nhw. A gall 1 plan fod yn paralel. O 1 plan yn paralel i'r llinell trawsdoriad y lleill. So mae gyda ni 2 linell yn paralel. Felly mae sawl datrysiad, ond y ddoi ni a diddordeb yw'r 2 gynta yma. Right, cwestiwn. 2010 Mehefin. Mae'r matrix wedi cael ei roi gan A fanna. Darganfyddwch werthoedd lambda fel bod A yn hynod. Hynod yn golygu bod y determinant yn 0, os cofiwch chi. Nawn ni hwnna I ddechrau. Mae 2 ddill dy fi wneud hon. Right. Hynod os yw determinant yn 0. Determinant A, un ffordd o wneud hwn, yw 2, res stop, lluosi gyda'i cofactors. Felly 2
lluosi gyda determinant 2 lambda 5, 5, minus yw'r sefyllfa nesaf, minus lambda gyda 1, so lambda yn rhoi 1, 4, lambda 5 ar ôl, a plus 3 yn gadael ni dy 1, 4, 2, 5 ar ôl fel y cofactor. Gweithio'r un y mas. 2 lluosi 5 yn 10 minus 5 lambda, minus am yr ail elfen, 5 minus 4 lambda, plus 3, 5 minus 8. Lluosi'r un y mas, casglu termau, a mae gyda ni bod y determinant yn haflu 4 lambda disgwyrio minus 15 lambda plus 11. Ni moyn hwnna'n 0, felly ni'n gallu ffactorio a gawn ni lambda naill yn haflu 11 dros 4 neu lambda yn haflu 1. Na'r ffordd arall o wneud determinant, os cofiwch chi o'r fideo diwetha, oedd gosod y ddau res gynta lawr eto, wedyn lluosi lawr y croeslin o'r chwith i'r 10 i gael yr ei positif. So 2 lluosi 5 yn rhoi 20, 1 lluosi 5 lluosi 3 yn 15 a 4 lluosi lambda yn rhoi 4 lambda sgwar, minus yr a'r croesliniau'r ochr arall, so 3 lluosi 2 lluosi 4, lambda lluosi 5 lluosi 2, a 5 lluosi lambda lluosi 1, felly yr ai positif yn mynd o'r chwith i'r 10, negatif o'r 10 i'r chwith, lluosi'r un y mas a dyn nhw lan, cofiwch y minus yn yma. Ffactorio fe, gosod yn hafel i 0, felly mae lambda yn 1 neu lambda yn 1 ar 10 dros 4. So 2 ddull o weithio mas y determinant. Rhan B. O wybod bod lambda yn hafel i 3, felly bydd e ddim yn hynod, darganfyddwch matrix gwrthdro A. Felly, oedd y determinant nawr, lambda yn 3, gosod 3 mewn yn yr hafaliad ydyn ni gynnau, a mae'r determinant yn dod yn 2. Yn lle pob elfen, o'n i'n gosod y cofactors. Felly, yn lle 2, o 2, 5 lambda, fel 3, 5 yn dod gyda ni. Yn lle'r lambda, a minus gyda hwnna, mae 1, 4, lambda 5, 3, 5. Yn lle'r 3, mae 1, 4, 2, 5, plus yn y lle yna. Yn lle'r 1, mae minus lambda 5, 3, 5. So 3, 5, 3, 5. Yn lle'r 2 yn y canol, mae 2, 4, 3, 5 yn mynd, y cofactor yna. Yn lle'r lambda, minus, yn mynd yn y sefyllfa yna, a 2, 4, 3, 5. 3, 5. Res wilod, yn lle'r 4, mae gyda ni'r cofactor yna, so 3, 2, 3, 3. Yn lle'r 5, mae minus gyda ni, a 2, 1, 3 lambda, 3, 3. A wedyn yn lle'r 5, mae 2, 1, 3, 2 gyda ni. Gweithio'r cofactors yna allan, so mae 5 tynnu 15 gyda ni yn y sefyllfa gynta, minus yn yr ail un, 5 tynnu 12, plus 5 tynnu 8, ail res, minus 15 tynnu 15, plus 10 tynnu 12, minus 10 tynnu 12, plus 9 tynnu 6, minus 6 tynnu 3, plus 4 tynnu 3, sy'n rhoi i ni y sefyllfa yna yn yr matrix cofactor i gael yr trawsddodi hwnna, felly newid y resu
y rhesur colofnau, so minus 5, 7 minus 3 mynd yn golofn, 0 minus 2, 2 yn mynd yn golofn, a 3 minus 3, 1 yn mynd yn colofn ola. Felly a y pwer minus 1, felly y matrix gwrthdro, yw'r matrix atgydiol, ni wedi wneud fyna, rhannu dy'r determinant. Felly a minus 1 yw 1 dros 2, lluosi y matrix yna. Rhan 2. Trwy hyn, a dyna'r matrix gwrthdro, datrisiwch yr hafaliad. Ni'n gallu ail ysgrifennu'r hafaliad yna fel yr cyfernodau yw'r matrix A, lluosi x o z yn haflu 2 minus 1, 4. A lluosi x o z yw'r atebion. Mynd ar A draw, felly ni'n lluosi'r ateb gyda A minus 1 yn y blaen. Felly x o z, dyna'r matrix gwrthdro, lluosi 2 minus 1, hanner, 4, 2 minus 1, 4. Cadewch yr hanner y tu fas yn funed, lluosi'r ddau matrix, lluosi colofnau. Felly minus 5 lluosi 2, plus 0 lluosi minus 1, plus 3 lluosi 4, am y res gynta. Cadw'r hanner tu fas. Yr ail res lluosi'r colofn yn rhoi 14 plus 2 minus 12 a'r trydydd res lluosi'r colofn yn rhoi minus 6 minus 2 plus 4 sy'n rhoi ni hanner 2, 4 minus 4 sy'n rhoi ni 1, 2 minus 2. Felly x yn haflu 1, y yn haflu 2, z yn haflu minus 2. Mae gyda ni datrisiad unigryw. Mae'r tri plan yn cwrdd mewn pwynt. Cwestiwn arall. Ystyriwch y set ganlynol o hafliadau, felly dyna 3 hafaliad, lle mae c yn gysonin real. Dangoswch trwy ostwng i ffurf echelon nad oes i'r hafaliad hyn datrisiad unigryw. Felly, ni'n mynd i wneud hwnna rhan gynta, a wedyn dargyfyddwchwerth c fel bod e'n gyson. Mae 2 ffordd i wneud hwn. Ni'n wneud yn y ffordd arall yn y cwestiwn nesaf. Ni'n mynd i wneud e'r dull yma yn y fan hyn. Felly, chi'n gosod y cyfernodau 1, 1, 2 ar 8. Felly, cyfernodau a'r ateb fel un llinell yn y matrix. Gwahanu'r atebion gyda llinell y doredig fel yna. Nawr, os pwrpas gwneud am un ffurf echelon yw bod ni un llythyren ar ôl yn un o'r hafaliadau, 2 ar y llat a 3 ar y dechrau falle. Os newidwn ni res 2 a tynnu 2 waith res 1 oddi wrtho, gawn ni weld beth sy'n digwydd. Res 3 wedyn tynnu res 1, gawn ni gwared yr x yn y lle yna a'r y yn y lle yna. Felly, res 1 yn aros yr un peth. Res 2, ni wedi tynnu 2 res 1 oddi wrtho. So 0 gyda ni fyna. 1 tynnu 2 yn y fyna yn rhoi minus 1. Minus 1 tynnu 2 yn y fyna yn rhoi minus 5. 3 yn tynnu 2, 8 yn rhoi minus 13. Res 3 minus res 1, felly just tynnu nhw fel maen nhw. So 0 gyda ni fyna, minus 1, rhoi minus 2, minus 8, minus 2 yn rhoi minus 10, a c tynnu 8, dyn ni fel yr ateb ar y trydydd hafaliad. Felly ni wedi cael gwared x o'r 2 leoliad yn yr ail a'r trydydd hafaliad. Os nawr edrychwn ni ar y trydydd un, wel, ni'n gweld bod dyn ni minus i gyd trwy'r ail hafaliad, felly ni'n gallu lluosi hwnna gyda minus 1. Hefyd, os nawn ni res 3
minus 2 res 2, gewn ni wared yr y yn yr trydydd hafaliad. Felly, y res gyntaf yn aros un peth, yr ail res ni'n newid yr arwydd, trydydd res, so honna, tynnu 2 minus 1, felly plus 2 yn rhoi 0, minus 10, minus 2 minus 5 yn rhoi 0, k minus 8, minus 2, 13 am dod yn plus 26, so minus 8 plus 18, plus 26 yn rhoi k plus 18. Felly, mae gyda ni 0x, 0y a 0z gyda ni yn y trydydd hafaliad yn hafelu k plus 18. Mae'r bod gyda ni 0x, 0y, 0z yn dangos bod gyda ni bod ddim gyda ni datrysiad unigryw. Felly, ond mae rhaid i ni rhoi'r, mae rhaid ni gael 0x, 0y, 0z yn hafelu 0. Felly mae rhaid bod y k yn hafelu minus 18 i gael casondeb. Felly, datryswch darganfyddwch datrysiad cyffredinol yr hafaliadau hyn ar gyfer y gwerth k darganfyddwyd yn B. Gan bod ni moyn datrysiad cyffredinol, chi'n cofio nawr dim ond y ddoi sefyllfa oedd gyda ni, neu lle bod nhw'n cwrdd mewn un pwynt, neu maen nhw'n cwrdd mewn llinell. Os nhw'n cwrdd mewn llinell, mae rhaid ni gael un newidyn. So x, y a z yn herb un newidyn. A oedd k yn hafelu minus 18 gyda ni. Felly dyna'r sefyllfa. Felly, y trydydd res yn rhoi 0 yn hafelu 0. Mae'r ail res yn rhoi 1y plus 5z yn hafelu 13, sy'n golygu bod y yn hafelu 13 minus 5z. Res gynta yn rhoi ni bod 1x plus 1y plus 2z yn hafelu 8, sy'n golygu bod x, yna popeth arall draw, yn hafelu 8 minus 2z minus y. Ni'n gallu gosod y beth ffindo ni yn y res 2. Felly mae x yn hafelu 2z minus 5. So gosod z yn unrhyw beth, unrhyw newidyn, lambda wedwn ni. Bydd y yn 13 minus 5 lambda, a bydd x yn 3 lambda minus 5. A dyna datrysiad wedyn x, y, z yn herma 1 wedyn, datrysiad cyffredinol. 2011 Ionawr wedi addasu. Darganfyddwch werth k fel bod y matrix yma'n hynod. Astyriwch yr hafaliad canlynol a o wybod bod nhw yn gyson, darganfyddwch werth lambda a darganfyddwch a datrysiad cyffredinol. Felly ran 1 gynta. I fod yn hynod, ni angen i'r determinant fod yn 0. Felly, wneud y dull arall, rhoi gosod yr ddwy res gynta o dano. Y determinant nawr yn 1 llosi k, plus 2 llosi 4 llosi 1, plus 3 llosi 2 llosi 1, minus 1 llosi k llosi 3, 1 llosi 4 llosi 4, 1 llosi 2 llosi 2. Sy'n rhoi ni 6 minus 2k llosi mas y casglu termau. Felly, i fod yn hynod, ni angen y determinant fod yn 0, bydd k yn hafelu 3. A os ych chi'n gweld wedyn ni, mae k yn 3 gyda ni yn y set hafaliadau o dano. Felly pan mae k yn 3, mae e'n hynod. Does dim datrysiad unigryw. Felly, mae rhaid i ni ostwng
i ffurf eslon i ddatrys yr hafaliadau. Mae 2 dull da fi fan hyn eto. Nawr naill llai ni'n gosod yr atebion ar yr ochr dde a 3 yn yr rhesu. Trwy hyn, ni'n gweld bod 1 gyda ni lawr y colofn lle mae'r Z. Felly, os cymerwn ni res 2 a tynnu res 1 a res 3 tynnu res 1, dylen ni gael res 1 yn aros yr un fath. Res 2 tynnu res 1 yn rhoi 1, 1, 0, 2 yn ni. Res 3 tynnu res 1 yn rhoi 2, 2, 0, 4. A os ych chi'n edrych, mae res 3 nawr gwbl dwywaith maint res 2. Felly, os newn ni res 3 tynnu dwywaith res 2, ni'n diweddu lan gyda res o zeros ar y gwylod. Felly, mae'r ail res yn rhoi x plus y yn haflu 2, a res gyntaf yn rhoi x plus 2y plus z yn haflu 1. Ail drefnu hwnna, felly o'r un gwylod sy'n llai o llythrennau, y yn haflu 2 minus x. O'r ail un, x, z yn haflu 1 minus 2y minus x. Y ni di gweithio allan, felly mae hwnna'n ail drefnu i roi minus 3 plus x. Felly yn x, os ni'n galw'r x, yr x yw'r llythyren ni gyd ni'n gwybod tro yma, ni'n galw hwnna'n rhyw lythyren alpha, mae y yn 2 minus alpha a z yn 3 plus alpha. Felly, datrysiad cyffredinol. Dull arall o wneud hwn yw defnyddio nhw fel yr hafaliadau. Yr hafaliad gyntaf gyda gwared y Z o'r ail a trydydd, gan bod Z dyn ni yn yr golofn am y Z. So, res 2 tynnu res 1, fel oedd ni gyna yn rhoi x plus y yn haflu 2 yn lle res 2. So, res 2 newydd yw hwnna nawr. Res 3 tynnu res 1 yn rhoi 2x plus 2y, z wedi mynd, yn haflu lambda minus 1. Defnyddio'r 2 newydd gyda gwared yr y o'r trydydd un. So mae 0x dyn ni, so res 3 tynnu 2 res 2 yn rhoi 0x a 0y yn haflu lambda minus 5 nawr. Felly, i gael 0x a 0y yn haflu lambda minus 5 sy'n amhosib, so ar gyfer cysondeb mae rhaid ni gael lambda yn haflu 5. Gyda lambda yn 5, mae gyda ni nôl i'r res yma, so x yn gallu fod unrhyw beth, galw fe'n alpha. Nôl i'r hafaliad cynni, so x plus y yn haflu 2, so y yn haflu 2 minus x, a x yn alpha, felly y yn haflu 2 minus alpha. Nôl i'r hafaliad gynta, so x plus 2y plus z yn haflu 1, so z yn haflu 1 minus x minus 2y, x yn alpha, y yn 2 minus alpha, trefnu hwnna am y z yn haflu minus 3 plus alpha. Felly x o z yn haflu alpha, 2 minus alpha, minus 3 plus alpha. Alpha yn gallu fod unrhyw beth. Felly 2 ddull o weithio mas gostwng i ffurf eslon. Naill gyda ehangu'r matrix ar gyfer y cyfernodau, neu trin yr hafaliadau. Ffurf eslon, mae fe fel ysgol dodech chi lawr i zeros. Ni'n gallu, oedd yn gofyn am ffurf geometreg,
So mae'r plan yn croesi mewn llinell gyda alpha yw'r newidyn, un newidyn. Enghraifft arall, ymchwiliwch i groes doriadau'r planau. So 2x plus y minus 3z yn haflu 7, 4x minus y plus 2z yn haflu 9, 10x plus 2y minus 7z yn haflu 35. So 3 plan, beth sy'n digwydd iddyn nhw? Ni angen cael gwared rhai'r llythrennau yma, felly os cymerwn ni'r ddwy res gynta a ydyn nhw, gawn ni wared yr y, a gweld gallwn ni wneud rhywbeth gyda'r trydydd. Felly res 2 tynnu res 1, adio res 1 yn rhoi 6x, dim y, a mae gyda ni minus 1z yn haflu 16. Res 3 tynnu 2 res 1, a gawn ni wared yr y. Felly res 3 tynnu 2 res 1, mae 6x tynnu ar ôl, dim y, a minus 7 minus 2 minus 3 yn rhoi minus 1 z, a 35 tynnu 2 7 yn rhoi 21. So mae 2 hafaliad newydd gyda ni fyna. Defnyddio 2 newydd, hafaliad 2 newydd i gael gwared o'r z, o'r trydydd newydd. So, tynnu'r rhain a gawn ni 0x a 0y yn haflu 5. Nawr, rhain ddim yn gyson. Mae hwn yn amhosib, so nid yw'r hafaliadau yn gyson. Maen nhw'n anghyson. Felly, y normal yw'r planau yw'r cyfernodau, so 2, 1, minus 3, yw'r normal i'r plan cynta. Yr ail plan, y normal yw hwnna. Trydydd plan, dyn nhw ddim yn paralel i'w gilydd, felly dyw'r planau ddim yn paralel. Felly dyn nhw ddim yn, maen nhw'n goffa fod yn croes dorri'n rhywle, dyn nhw ddim yn croesi mewn un pwynt, felly maen nhw'n ffurfio lletem wedge, maen nhw'n croesi rhywle ar gwahanol llinellau. A dyna ddiwedd y fideo ar hafaliadau cydamserol.